Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, anda s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken ad wen-id-awiɣ isallen icudden ladɣa ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1. Ass-akini llant-d temliliyin i d-mazal n wass wis rebɛa n tilɣuɣa, u diɣenni ad d-nesmekti kra, ad d-nawi kra isallen icudden ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, la JSK. Ad nebdu imahat ɣef tilɣuɣa tamezwarut, ad d-nesmekti kan iḍelli, sliḍelli déjà tella-d yiwet n temlilit gar Sṭif akked Magra, di lmend n wass wis rebɛa yakini n tilɣuɣa, anda akka d-tettwalim dakini terbeḥ Sṭif sin yiswiyen ɣer ulac NC Magra. Ma d ass n lǧemɛa, akken teẓram, i tikkelt tamezwarut di tilɣuɣa yakini useggas-a yakini, terbeḥ-d JSK sin yiswiyen ɣer ulac di Cclef, lweqt ideg Burǧ Buɛrariǧ texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Rulizan, ma d Lmuludya n Wehran, nettat terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen. Ihi d ayen, bien sûr, yesferḥen les supporters n la JSK, imi terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac deg unnar n Cclef, anda ma tebɣam ad d-nesmekti amek i iɛedda akkit, amek i tɛedda temlilit akini, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ, voilà. Ihi, d timlilit i d-yellan deg unnar n Muḥemmed Bumezreg, anda la JSK ikkan-d Bambuṭ, Karrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Rayeḥ, Lɛurfi, Ben Cɛira, Ben Sayeḥ, Qeddur Crif akked Ḥemrun. Lweqt ideg i les remplaçants llan Ḥadid, Tizi Buɛli, Cixi, Bunwa, Nezla, Ben Ɛebdi, ma d, bien sûr, akken teẓram, ma yella d asleɣmay, d Yusef Buzidi. Donc, akken teẓram, donc, la JSK di lmatch akini i turar dihina, surfet-iyi ad d-ssaliɣ anwa i d-yewwin iswiyen, i d-yewwi iswiyen akka d-tettwalim dakini, d Ben Sayeḥ di dqiqa tis 53, ma d Ḥemrun yewwi-d di dqiqa tis 68 s ttawil upenalti. U d-nesmekti diɣenni, akka d-tettwalim dakini, kecmen-d Nezla di dqiqa tis 66, deg umkan n Qeddur Crif, Ɛagib yekcem-d deg umkan Ben Sayeḥ i dqiqa tis 88, Cixi yekcem-d deg umkan n Rayeḥ di dqiqa tis 84, am Ben Ɛebdi diɣenni i d-ikecmen deg umkan n Ḥemrun di dqiqa dima tis 84. Voilà, donc, d wakini i d ayen icudden ɣer terbaɛt la JSK, donc, i irebḥen timlilit-agi-ines di Cclef, sin yiswiyen ɣer ulac, d ayen yesferḥen aṭas, bien sûr, les supporters n la JSK. I lweqt ideg, donc, ass-akini llant-d temliliyin nniḍen n wass-akini, anda ad d-nefk les résultats kan akka, ad ten-id-nkumunti. Donc, Ɛin Mlila terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Skikda. La Sawra terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'USM Belɛebbas, ma d l'USMA, dakini icebba-yi-d Rebbi ɣelṭeɣ, l'USMA texṣer texṣer zdat l'Olympique Lemdeyya, 3 yiswiyen, voilà, 3 yiswiyen ɣer ulac. D aya yettxewwifen s waṭas, ladɣa imi ara nẓer l'USMA quand même d yiwet terbaɛt meqqren. CRB terbeḥ Nnad 2 yiswiyen ɣer ulac. L'US Biskra texdem match nul nettat akked Paradou AC, 1 ɣer 1. Ma d lmatch n Lmuludya n Lezzayer akked Constantine, reportin, xelfen-t, axaṭer ad turar ass-akini ɣef 8:30 deg unnar n 5 juillet, ad turar timlilit tuɣalin n la Ligue des Champions africaine akked terbaɛt-nni le Bénin, imi qqaren les Buffles de Borgou, ara i d-yewwḍen, donc ad xedmen timlilit n tuɣalin. Voilà, ihi, akka d-tettwalim, donc ibeddel cwiya le classement général, yebda yettbeddil. Ma tebɣam ad t-id-nwali, anda kan ad d-nini tamezwarut, lexsara-yagi n l'USMA atan tuqem, tqelleq cwiya, même nwala même des commentaires de journalistes tɛeǧben amek l'USMA i teqqel akka ɣer deffir. Ad nwalit le classement amek i yella. Akka d-tettwalim le classement, Sṭif attan deg umkan amenzu s rebɛa temliliyin s 10 tneqqiḍin. Ɛin Mlila tetbeɛ-d deffir s tmanya tneqqiḍin, rebɛa temliliyin, ula d nettat. La JS Saoura, la même chose. Tuli-d Belwezdad ɣer umkan wis rebɛa s sebɛa tneqqiḍin, nettat akked Lmuludya Lezzayer, xas akken sɛant tlata temliliyin, kul yiwet i yurarent, mazal-asent un match en retard i snat yid-sent. Lmuludya Wehran deg umkan wis setta, setta tneqqiḍin, nettat akked Relizane akked l'US Biskra, ma d la JSK attan deg umkan wis tesɛa s xemsa tneqqiḍin, tetbeɛ-itt-id le Paradou AC, surfet-iyi, ad nwalit la suite le classement. La suite le classement d Lemdeyya, di dqiqa tis 11 s rebɛa tneqqiḍin, nettat akked NC Magra akked Cclef. Sin ɣer-s terna-d CS Constantine, tlata tneqqiḍin, akked Nnad d Skikda. Deg umkan wis 17 d Tlemsan, snat tneqqiḍin, nettat d Burj Buɛrariǧ akked l'USMA. Ma d l'USM Belɛebbas attan deg umkan wis 20 s yiwet n tneqqiḍt. Voilà amek ar wanda tessaweḍ tilɣuɣa useggas-akini, rebɛa, donc llan-d rebɛa les matchs i d-yellan, rebɛa les journées i yurarent trebbuyaɛ-akini. Donc le classement akka t-id-twalam. Tura ad nuɣal balak ɣer le programme i d-itteddun ar zdat, le programme, ma tebɣam ad d-nini d acu i d-yettrajun ar zdat. Tamezwarut, ass n 23, akken d-tili wass wis xemsa, anda la JSK, mačči ḥaca la JSK, akka tettwalim dakini, l'Olympique Lemdeyya akked CRB, Nnad d Sṭif akked JSK d Ɛin Mlila ur tturarent ara, reporté ɛla ǧal le deuxième tour neɣ les compétitions africaines. Ma d tiyiḍ ad urarent, le PAC ad turar nettat akked Burj Buɛrariǧ, Qsenṭina contre l'USMA, la JSM Skikda nettat akked Cclef, Tlemsan testeqbel l'US Biskra, NC Magra ad testeqbel la JS Saoura, Relizane ad testeqbel Lmuludya n Lezzayer. Wikini ass n 23, ass n 24, d Belɛebbas ara d-yesteqblen le MCO. Voilà, d wakini i d le programme i d-itteddun. Ma d le programme i d-itteddun dans les médias, la JSK terza, tewwi abrid n Niger, anda ad turar nettat akked l'US Gendarmerie du Niger, ad turar ass n 22 décembre akini, di Niamey donc, ɣef 3 d uzgen dinna, l'horaire local, akken qqaren. Voilà, d wakini i bɣiɣ kan ad awen-t-id-awiɣ, balak uqbel ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen, ad nɛeddi surtout d acu i d-yellan d amaynut, ayen yeɛnan la JSK. Nwala-d des déclarations, snat les déclarations, tamezwarut d tin n Buzidi, i d-nesla, nesla-d i Buzidi di radio, donc di radio, mačči di radio, di tilivizyu n Lezzayer, anda i d-yexdem la déclaration akini i d-twalam, anda d-yenna belli yewweḍ ad yeḥbes, imi iwala, iḥuss iman-is yir lḥala ɣef la programmation d wayen yettabaɛen. Akka d-twalim dakini la déclaration-ines, yenna-d, donc yewweḍ akk ad yeḥbes, u yenna-d la JSK tesɛa un groupe s winna i ixedmen le défi bac ad yerbeḥ. Donc yeccetka-d ɣef la programmation, yenna-k bezzaf, bezzaf la programmation akken i d-tella. Tagi, c'est une déclaration, nnas ad tt-id-nawi quand même pour marquer l'histoire, akken qqaren, teẓram les journalistes, c'est les témoins de l'histoire, donc ilaq ad tt-id-nawi. La déclaration tis snat d tin n Crif Mellal i d-yeffɣen ass-akini deg uɣmis Le Buteur, anda Crif Mellal, ɛla ḥsab akken t-id-wwin di Le Buteur, yewwi-d awal di ṛṛadyu tis snat tmurt n Lezzayer, anda i d-yenna aṭas n leɛbad ur yeẓran ara belli la JSK tesɛa ṭṭlaba d tameqqrant. Yenna-d belli imahat wis tlata n lkapital n terbaɛt n la JSK yettmečč neɣ ččan-t, yettmečč wid yeččan. Yenna-d belli ṭṭlaba d imelyaren, u yenna-d, donc i la chaîne 2 i d-yewwi awal akini, u yenna-d belli yeḍmeɛ belli aselway ajdid n le club sportif amateur ad yefteḥ s lɛejlan, ad yefteḥ s lɛejlan le capital bac akkenni ad tesɛu la JSK d ttawilat. Yenna-d belli aselway aqdim n le CSA, club sportif amateur, d netta i iɣelqen tawwurt bac ad fetḥen le capital. Voilà, d tikini, donc, d wiki i d isallen, d tagi d la revue de presse, en quelque sorte, n wass-akini, i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ. Donc, voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.